Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Raditu billahi rabban islami dina Muhammadin nabiyya rasula rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Insyaallah kita akan teruskan siri kajian kita Ijazul Quran, dan kita masih bicara tentang at-tawazun fil Quranil Azim, aspek keseimbangan yang ada di dalam Al-Quran. Jika sebelum ini kita bicara tawazun ataupun keseimbangan dari aspek hukum hakamnya, dari aspek pandangan syariat Islam terhadap dunia dan akhirat, keseimbangan syariat Islam dari aspek membelanjakan harta benda, maka hari ini saya ingin sampaikan aspek tawazun dari segi lain, yakni at-tawazun al-adadi, at-tawazunul adadi fil Quran, keseimbangan numerical balance di dalam Al-Quran, atau ada juga yang mengistilahkan sebagai at-tawazun al-adadi, atau juga boleh disebut sebagai ihsa'iyah Qur'aniyah. Ihsa'iyah Qur'aniyah. Yang dimaksudkan tawazun adadi atau ihsa'iyah Qur'aniyah, yakni keseimbangan Al-Quran dari aspek statistik, angka, bilangan, kalimat-kalimat yang ada di dalam Al-Quran. Sedia maklum, karena Al-Quran adalah mukjizat, dari serba-serbinya, dan kemukjizatan itu hendaklah kita fahami dan kita mengerti. Bahkan kalau boleh kita highlightkan, agar mereka yang beriman bertambah beriman, sementara yang ragu menjadi beriman, dan yang menolak menjadi menerima. Kerana dengan bukti-bukti yang diperlihatkan oleh Al-Quran, tidak mungkin ianya datang dari selain Allah. Mustahil direka, dikarang oleh siapapun. Sebab itulah Allah Subhanahu wa ta'ala bertanya
yang isinya cabaran kepada umatnya, pada hambanya, sebagaimana yang disebutkan dalam surah An-Nisa ayat 82. Coba lihat dalam nota itu, sudah saya buat. Nota itu hanya ringkasan ya, nanti panjang penjelasannya. Di dalam surah An-Nisa ayat 82 Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, afala yatadabbarunal Qur'an walau kana min 'indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Afala yatadabbarunal Qur'an, maka tidakkah mereka, khasnya mereka yang tidak mempercayai Al-Quran lah ini ya, yang masih berkeras menuduh Al-Quran itu bukan datang daripada Allah, yang masih berkeras menuduh bahwa Quran itu hanya rekaan Nabi Muhammad SAW semata. Allah kata, tidakkah mereka ini bertadabbur akan Al-Quran, mempelajari bersungguh-sungguh, memahami bersungguh-sungguh ayat demi ayat, kalimat demi kalimat, kalau perlu huruf demi huruf dalam Al-Quran. Kalaulah mereka ini telah bertadabbur dengan bersungguh-sungguh, walau kana min 'indi ghairillah, dan jikalau adalah Al-Quran itu datangnya dari selain Allah, kalaulah Quran itu betul lah bukan firman Allah, tapi hanya karangan Nabi Muhammad, kalaulah seperti itu, seperti mana dakwaan mereka, la wajadu, pasti mereka akan temukan, akan dapati fihi, dalam Al-Quran, ikhtilafan katsira, perbezaan, percanggahan yang banyak. Ima dari segi maklumatnya, ima dari segi data dan faktanya, pasti berbeza. Banyak percanggahan jika dia bukan datang daripada Allah, katalah datang dari selain Allah. Dan orang yang mengetahui bahwa dalam Al-Quran tidak ada percanggahan daripada berbagai aspeknya, daripada peraturannya, halal haramnya, pemberitaan, maklumat kauniyahnya, data saintifiknya yang nanti kita akan pelajari. Orang yang telah mengetahui seperti ini pasti yakni mereka yang telah tadabbur. Mafhumnya bagi mereka yang belum tadabbur, ya pasti tidak tahu bahwa dalam Al-Quran ini tidak ada ikhtilaf. Saya yakin orang seperti kita sudah meyakini dan mempercayai bahwa dalam Al-Quran ini tidak ada ikhtilaf. Alhamdulillah. Orang seperti kita, alhamdulillah, dengan iman kita yakin bahwa Quran benar-benar datang 100% datang daripada Allah. Bukan rekaan Nabi Muhammad, bukan karangan Jibril. Alhamdulillah. Itu kita sudah iman. Mungkin yang kita perlu tambah sedikit, mampukah kita, gitulah. Sudah mampukah kita menunjukkan bukti yang tidak dapat dibantah oleh siapapun bahwa Al-Quran itu benar-benar datang daripada Allah dan tidak mungkin dikarang oleh manusia. Nah, inilah yang ini tugas kita. Kita sudah yakin bahwa Quran itu firman Allah, bukan dari siapa-siapa. Tapi pertanyaannya, masalahnya, sudah mampukah kita menunjukkan bukti khasnya kepada orang yang menentang Quran bahwa Quran itu datang daripada Allah dan bukan datang min ghairillah? Mampukah kita membuktikannya? Walaupun kita sudah yakin ia datang daripada Allah. Nah, apa yang kita pelajari selama ini, yakni kita coba mencari dalam Al-Quran sendiri bukti-bukti, fakta-fakta yang tidak dapat dibantah oleh siapapun, termasuk oleh orang kafir, bahwa Quran ini mustahil dikarang oleh siapa pun.
manusia paling cerdas sekalipun, oleh jin sekalipun. Ini yang kita pelajari. Satu di antaranya bukti itu yakni ada pada tawazunnya, tawazun al-adadi, keseimbangan numeriknya, ihsa' Qur'aniyahnya. Ihsa' Qur'aniyah, ihsa'iyah Qur'aniyah. Ihsa'iyah itu sebenarnya kalau dalam bahasa bebas yakni dipanggil apa namanya? Apa ya? Data statistik. Kan kita dalam apa seperti itu mesti ada statistik yang betul menunjukkan apa statistik ini. Macam mana rakyat Malaysia ni berapa kadar kemiskinan, kan mesti ada statistik. Dan itu biasanya berdasarkan angka kan. Nah, Al-Quran pun menunjukkan begitu. Dalam Al-Quran ini penuh dengan ihsa'iyah Qur'aniyah, data statistiknya atau tawazun adadinya. Sehingga ada istilah sekarang di kalangan sarjana-sarjana Islam, bila kita ingin meyakinkan orang-orang bukan Islam atau menambahkan keyakinan kepada orang Muslim yang dah yakin bahwa Al-Quran itu benar-benar mukjizat yang Allah berikan kepada Muhammad SAW, bahkan yang terdahsyat. Salah satu caranya yakni kita mesti berjaya menggunakan bahasa yang dipanggil lughatun rahmiyatun. Saya gunakan istilah-istilah dahulu supaya faham nanti bila saya sebut. Saya ulangi sekali, bila kita ingin menunjukkan keajaiban Al-Quran, bukti Al-Quran, dan Al-Quran itu benar-benar datang daripada Allah, bukan karangan siapapun dan tidak mungkin dikarang oleh manusia. Salah satu caranya yakni kita mesti menggunakan istilahnya lughatun rahmiyah, bahasa angka. Terjemahan Melayu bahasa angka. Bukankah bahasa angka ini bersifat pasti? Bahasa angka ini juga pasti jamaskan dan objektif. Contohlah, kita percaya atau tidak sebagai orang Islam, jika ada orang etis, orang tidak bertuhan, memberitahu kita bahwa 2 campur 2 itu ada 4, percaya tidak? Soalnya kita sebagai orang mukmin Muslim percaya atau tidak jika ada seorang etis, komunis, sosialis, apa lagi, dan banyak is yang memberitahu kita bahwa 2 campur 2 ada 4, percaya atau tidak? Percaya kan? Kenapa percaya? Wahai yang kata komunis. Itulah nama bahasa angka. Bahasa angka ini bersifat objektif, pasti. Demikian juga jika yang berkata 5 darab 2 ada 10 itu katalah imam satu masjid haram, semua orang pasti percaya. Minta maaf, bahkan mungkin syaitan pun juga percaya. Sebab ini bahasa angka, lughah rahmiyah. Inilah. Dan lughah rahmiyah ini tidak ada siapa pun yang boleh menafi kebenarannya. Nah, di dalam Al-Quran itu ada bukti-bukti ini. Dalam Al-Quran ini mengandungi fakta-fakta ini. Lughah rahmiyah, ihsa'iyah Qur'aniyah, atau at-tawazun al-adadi ini ada. Sehingga jangankan orang mukmin yang meragui, orang kafir yang menurut Al-Quran pun akan, iyalah, mustahil ini karangan manusia dengan bukti yang seperti ini. Sebab kalau kita kata, umpamanya kita dakwah pada kamu, tahu tak Quran ini melarang kamu makan babi gitu. Lalu kita sampaikan ayat itu supaya orang itu berhenti makan babi kepada orang yang dibesarkan dengan daging babi. Ya pasti, kalau kamu nanti makan babi masuk neraka. Neraka itu apa? Mana kamu tahu Quran yang kata? Apa itu Quran?
Sulit sekali mereka hendak menerima kebenarannya. Bukan apa yang kita sampaikan itu salah, tapi mungkin hujah yang kita berikan belum dapat memuaskan mereka. Kalau dalam bahasa perdebatan, hujah yang kita berikan belum dapat membungkam mulut mereka. Al-Quran mengeluarkan pelbagai bukti, fakta yang dapat membungkam siapa saja yang ingin melawan, yang mengalahkan siapa saja yang ingin menentang. Itu ijaznya. Jadi kena hati-hati sedikit. Ini nanti ini ya, tentang ijaz tawazun ini. Terserah saya kita nak sebut, nanti saya sebut tawazun al-adadi ke, saya menyebut ihsaiyah Qur'aniyah ke, saya sebut lughah rokmiyah ke, merujuk pada benda yang sama. Benda yang sama. Memang ada akhir-akhir ini yang masih termasuk orang Islam sendiri pun yang kadang-kadang sedikit sinikal memandang dan menilai pembuktian kebenaran Al-Quran dengan bahasa angka, dengan tawazun ini. Mereka kata mal faidah min dirasati lughatil arqam, apalah manfaatnya, apalah faidahnya mempelajari bahasa angka dalam Al-Quran ini. Bukankah Al-Quran itu penuh dengan hukum hakam? Pelajari sajalah hukum hakamnya, halal haram, najis suci, perintah larangan, surga neraka. Cukuplah, kenapa mesti yang bukan-bukan? Jamaah sekalian, saya katakan tadi ya, Quran ini diturunkan oleh Allah ya, memberikan cabaran bukan kepada orang Islam. Dalam Al-Quran ini cabarannya lebih bukan kepada mereka yang menolaknya. Dalam ayat yang telah kita beri pada siri-siri yang dahulu, kan Quran kata wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abna fa'tu bi suratin, kan begitu kan? Orang mulai dahulu. Bila kamu masih teruslah meragui akan kebenaran Al-Quran, bahwa ini firman aku, kata Allah, yang aku turunkan kepada nabiku, cobalah kamu buat yang sama dengan Quran. Bila Muhammad yang kamu tuduh sebagai pengarang Quran, seorang yang ummi, buta huruf, itu pun mampu mengarang Al-Quran, takkanlah kamu seorang sastrawan tidak mampu. Cobalah buat, coba. Ini nama cabar, dan cabaran itu lebih ditujukan kepada orang-orang kafir. Dan dalam Al-Quran ini penuh dengan at-tahadi, penuh dengan cabaran. Sama ada cabaran berupa terang-terangan seperti itu, atau merupakan bukti-bukti, fakta-fakta yang tidak dapat ditolak oleh sesiapa, khususnya yakni fakta atau bukti yang berkaitan dengan angka dan bilangan. Ya, dengan angka dan bilangan. Jadi ini sangat penting sekali untuk kita mengetahui kehebatan Al-Quran. Alhamdulillah kalau kita dapat jadikan alat, cara untuk kita meyakinkan mereka yang belum meyakini akan kebenaran Al-Quran, akan kebenaran Al-Quran dan seterusnya. Sehingga termasuk ijaz Al-Quran, kemukjizatan Al-Quran, yakni berkaitan dengan angka dan bilangan gitu. Nanti dalam sisi yang berikutnya insyaAllah saya tunjukkan secara umum saja, saya ingin sampaikan di sini. Kita tahu dan kita yakin bahwa Al-Quran ini dahulu diturunkan oleh Allah sedikit-sedikit, tidak sekali harum, tidak daf'atan wahidah, memakan masa 22 tahun lebih, 22 tahun sekian bulan, ya 23 tahun lah. Mula daripada Nabi dilantik jadi Nabi di Gua Hira hingga baginda wafat, sikit-sikit, dalam pelbagai suasana dan keadaan, dalam keadaan senang, susah, kalah perang, menang perang, ada masalah dan sebagainya. Musim panas, musim sejuk, siang, malam, Madinah, Makkah, dan turunnya adalah sikit-sikit, tidak tersusun, tidak satu surah turun, sehingga menjadi Quran 30 juzu.
Mungkinkah orang, ini bayangkan ya, begini. Mungkinkah seorang cendekiawan, pengarang yang paling hebat sekalipun, katalah ambil buku setebal Al-Quran, tapi buku ini masih kosong. Kosong, belum ada tulisan. Lalu dalam fikiran kita, aku nak mengarang buku. Dan buku yang aku karang ini, yakni setebal, aku bagi menjadi 30 juzuk. Tapi cara aku menulisnya bukan daripada muka surat pertama. Aku tulis daripada belakang. Kan Al-Iqra itu letaknya belakangan. Jadi ibarat Quran tu kata waktu sudah ada buku kosong. Lalu sahabat Nabi suruh menulis bukan daripada bismillah, Al Fatihah. Kan ayat pertama turun Iqra kan, dari belakang Iqra. Esok turun sini lagi sikit, sini lagi, sini sikit. Bercerai-berai. Sehingga menjadi Al-Quran. Ada orang mengarang buku seperti itu agaknya? Tak ada kan? Yang kedua, adakah seorang pengarang buku yang berhebat sekalipun sebelum mengarang sudah letakkan, aku nak karang buku setebal ini, dan nanti bila siap aku pastikan jumlah perkataan yang berlawanan, yang antonim, jumlahnya sama banyak. Boleh orang mengarang buku sebab itu, aku nak karang buku setebal ini dan aku pastikan perkataan yang berlawanan, yang antonim, katalah siang lawan antonim, malam, jumlahnya sama banyak. Dunia, antonim, akhirat, jumlahnya sama banyak, pengulangannya. Al-hayat, maknanya kehidupan, antonim. Al-hayat lawannya al-maut, jumlahnya sama banyak. Mana ada orang sebijak boleh mengarang? Mustahil. Semua kalimat dalam Al-Quran yang berlawanan jumlahnya sama banyak, kecuali satu yang tidak sama banyak, yakni musim panas dan musim sejuk. Antara yang satu yang tidak sama banyak, yakni antara daratan dan lautan. Panas dan sejuk lawan, sama banyak. Masing-masing diulang sekali saja. Li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlatas syita was. Syita itu sekali, saifun sekali. Syita itu mana sejuk, saif panas. Senang. Saif panas, syita sejuk. Semua sama kecuali daratan dan lautan. Itu yang tidak sama pengulangannya. Jumlah pengulangan kalimat darat, yakni al-barru, itu hanya 1/3 saja lebih kurang daripada pengulangan kalimat al-bahru. Mana al-bahru 2 kali ganda, 70% lebih. Pengkaji Al-Quran terkejut. Kenapa semua kalimat yang antonim diulang sama banyak, tapi kalimat baru dan bahru jumlahnya tidak sama banyak. Dr. Abu Zahrah An-Najdi nama orang ini, pakar matematik berbangsa Kuwait, tapi menjadi pensyarah matematik di University Jordan. 5 tahun mengkaji Al-Quran. Karena dia punya background pendidikan pakar matematik, maka yang dikaji jadi dari aspek matematiknya. Setelah kaji itu kagum, dia mula-mula hanya meletakkan, kalaulah malam dan siang disebut sama banyak, kalaulah kematian dan kehidupan disebut sama banyak, ini mesti nanti dunia dan akhirat pun disebut sama. Dia belum jumpa ayatnya, tapi sudah letakkan kalimat ad-dunya mesti sama banyak dengan kalimat akhirat. Saat dicari, jumpa lagi, sama betul. Masa panas dan musim mesti sama banyak, betul. Tapi setelah ini bermakna nanti jumlah kalimat yang bermakna daratan sama banyak dengan kalimat yang bermakna laut. Dah kata mesti sama. Setelah dicek tidak sama, terkejut dia. Jangan-jangan salah teori saya. Lama temenung akhirnya dia ingat semasa sekolah rendah, cikgu geografinya mengajar.
Ingat cikgu geografia. Apa geografia? Bahasa Arab geografia. Saya tak belajar geografi, saya belajar geografia. Kan dulu cikgu geografi aja bahwa luas lautan itu kan 2/3 70% lebih berbanding. Setelah dikira-kira jumlah kalimat barun berbanding jumlah kalimat bahrun, betul-betul peratusnya sama dengan peratus perbandingan antara daratan dan lautan. Lagi yakin lagi, ini mustahil dikarang oleh manusia. Ini yang saya katakan bahasa angka itu. Ini yang dikatakan tawazun itu. Tawazun itu. Sehingga jangankan orang mukmin, orang kafir pun tak mampu nak membantah. Mereka yang berdegil tetap menuduh bahwa Al-Quran itu ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Apa ciptaan selain bukan datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, itu yang saya maksudkan. Dan itu nanti akan kita pelajari. Ya. Baik, sebagai nota awal nih jamaah sekalian, ya, di situ saya sebutkan yang saya contohkan tidak banyak. Pertama dari kalimah mahabbah. Al-mahabbah. Apa makna mahabbah ya? Kasih sayang. Fi'ilnya apa fi'ilnya? Pastennya apa? Ya. Madinya pasten. Mahabbah itu kasih sayang di isim. Pastennya ya apa, jawab aja lah, jawab aja. Malah salah, jawab aja. Ya. Hababa itu bahasa hadis ababa. Ahabba yuhibbu. Fi'il madinya ahabba yuhibbu. Kan dalam Quran ada innallaha yuhibbul muhsinin, ada? Innallaha yuhibbu, ada. Allah yuhibbu. Ada innallaha la yuhibbu, ada. Kadang Allah cinta, Allah suka, dan Allah tak suka. Allah suka bahasa Arabnya, Allah suka bahasa Qurannya, Allah suka. Allahu yuhibbu. Allah tidak suka. Allahu la yuhibbu. Baik. Ini contoh. Ya, ni ya. Ini dalam Al-Quran. Tak percaya cek sendiri. Hunaka ayatun. Saya bacakan itu kalau tak boleh baca. Hunaka ayatun khassasahallahu li nafsih. Di sana dalam Quran itu ada ayat-ayat yang Allah khususkan bagi dirinya, yang Allah nisbahkan pada zatnya. Bi anna liyukhbirana, karena Allah nak memberitahu kita, bi anna hunaka asnafan minan nas, bahwasanya di sana ada golongan manusia yuhibbuhumullah, yang Allah cintai mereka. Wa hunaka asnafun la yuhibbuhumullahu ta'ala, dan juga ada golongan manusia yang Allah tidak suka. Di dalam Al-Quran ada beberapa ayat yang Allah nisbahkan kepada zatnya, bahwasanya ada golongan manusia yang Allah cintai, ada golongan manusia yang Allah tak cintai. Ada satu kumpulan Allah tak suka, ada sebenarnya Allah suka. Walladzi lafatan tibahid wujudu ibaratain muta'akisatain fil Quran. Yang hebatnya, yang ajaibnya jemaah sekalian, yang boleh menimbulkan perhatian kita, kalimah Allah suka dengan kalimah Allah tak suka. Bahasa Arabnya Allahu yuhibbu dengan Allahu la yuhibbu diulang-ulang sama banyak. Mana ada orang nak karang buku, aku nak tulis buku, nanti kalimat ayat bunyi aku suka, aku tak suka sama banyak.
Itu orang yang super pandai atau orang majnun? Sama banyak. Jumlah ayat yang Allah nyatakan, yang situ ada Allahu yuhibbu dengan Allahu la yuhibbu. Nah, pertanyaannya, faman haula'il ladzina yuhibbuhumullah wa man haula'il ladzina la yuhibbuhumullah? Siapakah mereka orang-orang yang Allah cintai, dan siapakah mereka orang-orang yang Allah tidak sukai? Hada soalun muhim. Ini pertanyaan yang sangat penting. Li'annal mu'min yas'a daiman limazidin min mahabbatillahi lahu wa ridwanihi alaihi. Karena setiap orang mukmin pasti berusaha bersungguh-sungguh dan berterusan untuk menambahkan kecintaan Allah kepadanya dan keridhaannya. Bila Allah kata ada manusia yang aku tak suka dengan ada manusia yang aku suka, tentulah orang mukmin tergerak hatinya akan berusaha, akan mengetahui siapa yang orang mukmin yang macam mana yang Allah cintai dan bagaimana cara Maksud saya begini jemaah sekalian, bila kita baca ayat Quran nanti, katalah kita jumpa ayat bahasanya innallaha yuhibbul muhsinin. Sesungguhnya Allah itu suka orang yang berbuat baik. Itu bukan hanya Allah bagi tahu kita. Ayat itu sebenarnya bermaksud Allah suruh kita berusaha menjadi orang baik supaya Allah cinta kita. Bukan berita yang kosong. Ini tak sama dengan kawan beritahu kita. Kalau kawan bagi tahu kita, saya nak bagi tahu awak ni, semalam di tak jauh dari rumah kita tu ada kedai berbuka restoran. Sedap dia punya kari pap dia. Anggap saja itu hanya beritahu. Gitulah. Tapi bila yang memberitahu ini Allah, bukan sekadar memberitahu supaya kita tahu. Allah suruh, you pergilah, pergi ke restoran itu, nikmati. Jadi bila baca Al-Quran itu jangan dianggap ini hanya berita. Allah bagi tahu, tak, Allah suruh. Faham itu maksud saya. Sebaliknya bila Allah kata innallaha la yuhibbu, katalah sesungguhnya Allah Subhanahu tidak suka. Innallaha la yuhibbu zalimin. Sehingga Allah tidak suka orang yang itu bukan hanya beritahu. Allah melarang. Barulah Al-Quran itu hidup dalam diri kita. Apa artinya Allah beritahu banyak? Oh, kau tak suka, ya Allah tahu kau tak suka. Itulah maksudnya. Kena ada respon seperti itu. Bila tidak, Quran akhirnya hanya di luar diri kita. Kita sebenarnya jadi takut ya mas sekalian ya, kalau kita baca hadis Nabi memberitahu Quran ini nanti di akhirat sama ada jadi hujjatun lahu atau hujjatun alaihi. Al-Quran yang kita pelajari sekarang ini, Al-Quran yang sedang kita pelajari sekarang ini, di akhirat nanti boleh jadi menjadi hujjatun lahu atau jadi hujjatun alaihi. Hujjah itu hujjah lah. Apa hujjah? Quran yang sedang kita pelajari sekarang ini, tak kira lah sama ada yang pelajari tajwidnya ke, pelajari tafsirnya ke, pelajari mukjizatnya ke, pelajari apa sajalah. Di akhirat itu nanti akan menjadi sama ada Quran apa menjadi hujjatun lahu, menjadi hujah bagi orang itu dalam bahasa mudah difahami. Quran akan menjadi peguam bela bagi orang itu. Dia membela di hadapan Allah karena dia sudah mempersiapkan peguam belanya, yakni Quran. Atau Quran nanti malah berbalik menjadi hujjatun alaihi.
Hujah alaihi mana? Menjadi hujah bagi Allah untuk menemplak orang itu, menjadi pendakwa raya. Subhanallah. Alangkah malangnya Quran yang kita baca, kita pelajari, di akhirat Allah akan menjadi pendakwa kepada kita, bukan menjadi pembela. Nah, masalahnya macam mana supaya Quran kita pelajari menjadi pembela bagi kita? Tadi saya katakan, bila Allah memberitahu pada kita, aku suka orang yang berbaik, itu bukan berita kosong, bukan. Bukan sebagai berita kawan yang beritahu bahawa ada kedai kari pak baru dibuka. Ya. Dan konon, semalam kari pak, hari tambah satu lagi putu mayam. Sedap putu mayam dia. Itu hanya anggap saja itu beritahu itulah. Dia kan tak suruh kita datang. Nak datang sila, tak nak datang sila. Hanya beritahu. Tapi pemberitahuan Allah, bila Allah yang memberitahu, ia bukan hanya sekadar ikhbar qattu. Faham ya maksudnya? Itu kena sebab bila tidak, kita takut, kita khawatir Quran itu menjadi hujjatun alaina. Bukan hujjatun lana. Bukan hujatun lana, tapi hujatun alaina. Bahaya sungguh. Bahaya, sangat-sangat bahaya. Itu. Jadi, seolah-olah bila Al-Quran kata, ia suka, aku suka, ya mana kita kena berusaha untuk jadi orang disukai. Bila Allah kata, aku tak suka, ya kita berusaha untuk menjadi orang yang tidak, mengelak daripada orang yang dibenci. Begitu. Wa illa famakimatul hayati wal ibadah wal akhlaq idza lam tuaddi ila mahabbatillahi lana. Kalau tidak seperti itu, lalu apalah nilai kehidupan ini? Apalah nilai ibadah yang kita lakukan? Apalah nilai akhlak yang kita berias dengannya? Jika Al-Quran yang kita baca tidak mendorong kita, tidak menggerakkan kita untuk mendapatkan kasih sayang Allah. Berkali-kali kita jumpa baca ayat innallaha yuhibbul muhsinin, innallaha yuhibbul. Kalaulah ayat kita banyak tidak mendorong kita, tidak menggerakkan kita untuk bergerak menjadi orang yang dicintai, lalu apa nilai bacaan? Apa nilai ibadah kita? Ini cabaran kita belajar Al-Quran, ya. Wa bi nafsil waqti yang bagi anna limal asnaf alladhi yubghiduhu Allahu linajtaniba af'alahum wa natabarra minha. Pada masa yang sama, wa bi nafsil waqt, mana pada waktu yang sama, kita selayaknya seyogyanya mengetahui golongan-golongan manusia yang Allah benci, supaya kita dapat menjauhkan diri daripada perbuatan mereka dan membebaskan diri kita daripadanya. Al-mufaja'ah ya al-khibah anna Allah Ta'ala ja'ala tawazunan daqiqan. Terus saja bahwa Al-Quran ini Allah SWT telah menjadikan dalam Al-Quran ini tawazunan daqiqan. Tawazun, keseimbangan. Daqiq itu mana sangat teliti, cermat. Jadi keseimbangannya bukan hanya asal seimbang, tapi sangat-sangat detail. Dakik itu maknanya cermat, teliti, detail gitulah. Pakai qaf ya, dakik ada qaf. Kalau daki maknanya lain. Kalau daki aja kotoran, dakik. Buang qafnya jadi kotor. Fi kulli syai'in fi kitabihi. Dalam segala sesuatu yang ada dalam Al-Quran ini. Hatta fi nisbatil mahabbah. Hatta dalam masalah cinta. Dalam masalah Allah berfirman, aku cinta, aku suka, aku tak suka pun ada tawazun yang dakik. Falau ta'amalna ayatil Qur'ani, kalau kita perhatikan betul-betul lah ayat Quran, nara bi anna Allah Ta'ala, kita dapat melihat bahwasanya Allah Subhanahu wa taala qad khassasa. Allah telah mengkhususkan 16 ayat, 16 ayat
liman yuhib, untuk orang yang Allah cintai, dan juga 16 ayat liman la yuhib, untuk orang yang Masya Allah seimbang. Ayat dalam Al-Quran yang jumlahnya 6.000 lebih itulah, ialah untuk mudah mengingat. Betul sangat tidak, tapi untuk mudah mengingat kata orang 6.666 ayat. Itu sebenarnya mudah mengingat, tapi tak betul sangat. Yang disepakati 6.000, lebihnya diperselisihkan, itulah. Yang pasti 6.000 semua ulama setuju. Lebihnya berapa? Itu ada perbezaan. Dari 6.000 lebih ayat Al-Quran, Allah peruntukkan 16 ayat saja yang Allah berfirman, aku suka. Dan ada 16 lagi yang Allah kata tidak seimbang. Tawazun. Ini namanya tawazun adadi. Ini namanya keseimbangan numerik. Ini ihsaiyah Quran. Ay anna ibarah, bahwasanya diksi ayat Allahu yuhibbu fil Quran takarrarat, berulang-ulang sebanyak 16 kali. Wa ibarah, dan diksi ayat Allahu la yuhibbu takarrarat binafsil adad, yakni diulang sebanyak itu juga 16. Hadza tawazunun daqiqun, ini adalah satu keseimbangan yang teliti, detail, cermat, dakik. Wa ajib, bukan hanya seimbang tapi ajib, menakjubkan. Takjub bila kita umpamanya berfikir itu tadi, mungkinkah orang yang sepandai manapun mengarang buku setebal itu, kalimat-kalimat seperti sama banyak? Itu kan mustahil itu. Kalau boleh pun mungkin isinya tak apa-apa Allah, yang penting untuk mencukupkan 15, tambah lagi satu ayat lah, aku suka. Pasal nak cukupkan. Walaupun isinya mungkin tak ada makna. Ini macam mana ni? Ini sudah terlanjur saya menulis saya tidak suka 16 kali. Tapi saya suka hanya 15 kali, kurang satu. Apa lagi yang saya suka ni? Akhirnya direka-reka lah. Ya mungkin tak apalah, yang penting cukup 16. Saya suka karipap. Tapi apa maknanya? Kenapa tiba-tiba, apa maknanya awak beritahu pada penulis bahawa awak suka karipap? Ya, ialah nak cukupkan bilangan supaya seimbang. Mungkin kalau ke manusia yang mengarang mungkin itu baru nak buat keseimbangan satu patah kata. Bagaimana kalau puluhan perkataan macam itu seimbang? Ini maksud saya kalimat yang antonim ya. Apa antonim ya bahasa Melayunya? Diksi lah yang ini. Apa bahasa Melayu? Ya berlawanan ya. Siang, malam, pagi, petang, besar, kecil, paneh, soju. Antonim lah bahasa Melayunya. Kan lawannya sinonim. Kalau sama sinonim. Kalau ini antonim. Ya begitulah. Sangat teliti, wajib yashhadu ala anna Allah la yadlimun nas, sebagai saksi bahwa Allah Subhanahu wa taala, bukti bahwa Allah tidak akan menzalimi manusia sedikit pun, wa anna Allah qad hakama hadzal kitabul azim, dan Allah telah tunjukkan dalam Al-Qur'an. Jadi kalau Allah mencintai 16 golongan manusia, maka Allah pun membenci 16 juga. Seimbanglah. Hanya tugas kita berusaha untuk menjadi golongan yang dicintai dan berusaha mengelak daripada golongan yang. Nah, berikut ini adalah saya contohkan. Ini saya carikan nih. Pernah tahu mencari? Pernah mencari? Wa ilaikum ini. Awalan ibarah yang pertama, ini saya kumpulkan kelompok pertama, yakni berkaitan Allahu yuhibbu. Allah cinta, Allah cinta, Allah cinta 16 kali semuanya, tak lebih tak kurang.
16 kali itu pertama innallaha yuhibbul muhsinin. Al-Baqarah 195. Nomor 2 innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Al-Baqarah 222. Ketiga, fa innallaha yuhibbul muttaqin. Sesungguhnya Allah suka orang bertakwa. Ali Imran 76. Nomor 4, wallahu yuhibbul muhsinin. Lagi sekali, Ali Imran 134. Nomor 5, wallahu yuhibbus sabirin. Allah suka orang yang sabar. Ali Imran 146. Nomor 6, wallahu yuhibbul muhsinin. Ali Imran 148. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Sesungguhnya Allah suka orang yang bertawakal. Ali Imran 159. Innallaha yuhibbul muhsinin. Lagi sekali Al-Maidah 13. Innallaha yuhibbul muqsitin. Sesungguhnya Allah, Melayunya, sesungguhnya Allah suka orang yang muqsitin. Muqsitin. Orang yang adil, menegakkan keadilan. Al-Maidah 42. Wallahu yuhibbul muhsinin. Maidah 493. Innallaha yuhibbul muttaqin. Ya Allah suka orang yang bertakwa. 12. Innallaha yuhibbul muttaqin sama. 13. Wallahu yuhibbul mutatahhirin. Taubat 108. 14. Innallaha yuhibbul muqsitin. Hujurat 9. 15 sama innallaha yuhibbul muqsitin. Mumtahanah 8. Dan yang terakhir yang ke-16, innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. As-Saff berapa tuh? Ayat yang keempat. 16 saja. Baik. Dari 16 itu jamaah sekalian, mana yang paling banyak diulang-ulang? Di situ kan 16 itu macam ada yang tawabin, ada muttaqin, ada muhsinin, ada sobirin, ada mutawakkilin, ada muqsitin. Yang paling banyak mana? Inilah kalau kita ingin mencari mahabbah Allah, jadilah orang muhsin. Ya. Itu tujuannya. Berapa kali itu muhsinin? Coba dikira sendiri. Bagi tanda ya lah yang paling banyak. Untuk rekod tambah sendiri ya. Dia punya catatan tulislah sebelah. Yang paling banyak muhsin berapa kali itu yang muhsinin? Tuh 2, 3, 4, 5. 5 ya. 5 kali. Masya Allah. Allah pencipta alam semesta. Wahai hambaku, aku ni suka orang muhsin. Aku suka orang muhsin. Tak kiralah awak ni, kamu ni perempuan ke lelaki ke, orang Arab ke bukan Arab ke, ya. Orang kaya ke orang miskin ke, orang ada jawatan tak ada jawatan ke, orang menang ke orang kalah ke, asal kamu muhsin aku suka. Nah, tadi saya katakan Allah bukan hanya memberitahu, tapi Allah menyuruh arahan. Ingat ya, pemberitahuan daripada Allah tidak sama dengan pemberitahuan kawan kita. Kalau kawan beritahu tu ya khabar itu aja lah. Itu pun kadang salah. Jadi ini yang paling baik. Ini penting supaya Quran nanti menjadi hujjah lana, bukan hujjah alaina. Ya, yang pertama yakni muhsin. Muhsin orangnya, perbuatannya apa? Perbuatannya. Perbuatannya. Perbuatannya adalah ihsan. Dahulu pernah saya sampaikan,
Ihsan itu sifatnya, perbuatannya, sementara muhsin itu orangnya, pelakunya. Apa itu ihsan? Sehingga Allah mencintai mereka lebih daripada yang lain. Allah suka orang bertawakal, tapi Allah lebih suka orang muhsin, gitulah. Kan 5 kali itu. Ya. 5 kali. Ihsan itu jamaah sekalian, maknanya macam-macam. Kalau ikut Nabi SAW, ikut pengertian Nabi, ihsan itu yakni anta budallaha ka'annaka tara fa illam takun tara fa innahu yarak. Engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihatnya. Jika tidak, yakinlah Allah Maha melihat. Itu makna yang diberikan oleh Nabi. Makna pertama ihsan ini, kita sembah Allah seakan Allah melihat kita, seakan kita melihat Allah. Jika tidak mampu, yakinlah Allah. Jadi kalau dalam bahasa agama, ihsan itu yakni musyahadah. Kalau tidak mampu, muraqabah. Ini bahasa agama. Musyahadah itu setiap kali kita beribadah seakan-akan melihat Allah. Itu memang susah. Para nabi semuanya boleh. Bila solat seakan-akan betul-betul berhadapan dengan Allah. Bukan membayangkan ya. Bukan membayangkan. Itu namanya musyahadah. Kalau tak mampu musyahadah, muraqabah. Muraqabah itu kita merasa diperhatikan oleh Allah. Kita tidak melihat Allah, tapi sentiasa merasa diperhatikan. Merasa diperhatikan. Di mana saja kita berada? Di Makkah ke, di Madinah ke, di rumah ke, di pasar malam ke, ketika bercuti di tepian laut Caribbean ke, ketika mandi-manda ke, di Honolulu ke, ketika wirid di multazam ke, merasa bahwa Allah itulah. Di office ke, di mana-mana lah. Itu namanya ihsan. Orangnya muhsin. Pasti orangnya akan jadi baik. Karena nak buat apa-apa, tak boleh, Allah nampak. Nak tergerak hati, nak tinggalkan suruhan, tak boleh, Allah nampak nih. Kalau aku tinggalkan perintahnya, Allah nampak nih. Yang kedua, ihsan itu, yang kedua yakni memberi lebih, mengambil kurang. Memberi lebih, mengambil kurang. Itu ihsan. Beli barang itu berapa harga dia? RM100. Dah setuju, penjual setuju, kita pun setuju. Lalu kita bagi RM100, itu kewajiban kita. Yang menjual pun ada hak untuk terima 100. Bila kita bagi 100, dia pun menerima 100, itu namanya adil. Adil. Tapi kalau kita bagi 110, kan kita hanya berkewajiban memberi 100, tapi kita bagi lebih RM110. Maka kita bukan adil, tapi kita ihsan, kita muhsin. Si penjual ada hak untuk menerima berapa tadi? 100. Kita bagi 110. Oh, walaupun saya ada hak saya mengambil 100, tak apalah, saya ambil 90 saja. Dia mengambil kurang dari yang sepatutnya, dia pun muhsin. Kita memberi lebih daripada yang semestinya, namanya. Kalau begitu setiap satu akad, kata akad jual beli, ada berapa ringgit yang duit yang orang tak nak? RM20 kan? Kan RM20 yang tak nak. Kita tak nak, yang beli pun tak nak, yang menjual pun RM20 masuklah baitul mal. Sekejap jamaah sekalian kemiskinan dapat dibenteras. Itu namanya ihsan. Memberi lebih, ambil kurang. Suami dengan kadar kemampuan ekonominya seperti itu, katalah wajib baginya bayar bagi nafkah pada istrinya RM3.000, katalah. Ikut kadar kemampuannya. Suami bagi RM3.000, istri terima RM3.000. Namanya adil. Suami ingin cepat masuk surga. Aku kalau dengan adil saya lambat. Saya nak jadi muhsin biar Allah sayang. Aku bagi RM4.000. Maka suami istrinya pun faham karena dia belajar sama.
Nampaknya suami aku ini ingin sangat nak cepat masuk surga nih, laju nih jalannya nih. Saya mesti ikut sama, mana boleh lambat-lambat. Walaupun saya ada hak menerima 3.000, tak apa, saya ambil 2.000 saja. Suami pun muhsin, isteri pun berapa ribu duit yang baki yang tak nak. 2.000 disimpan, pasti ekonomi rumah tangga berlebih. Senang aja untuk menyejahterakan ekonomi keluarga. Tapi kalau adil, ekonomi ini ngam-ngam. Habis kalau bagi kurang, ambil lebih. Allah suka ihsan. Coba ini dipraktikkan sebagai orang Islam. Dan yang ketiga, ihsan itu yakni apa ya? Ya, kalau dalam bahasa hadis Nabi, innallaha katabal ihsan ala kulli syai'. Sesungguhnya Allah mewajibkan ihsan dalam segala sesuatu. Apabila kamu wa idza qataltum fa'ahsinul qitlah. Bila kamu nak membunuh, ihsanlah dalam membunuh. Bila kamu nak menyembelih, ihsanlah dalam menyembelih. Tajamkan pisau kamu supaya memudahkan kematiannya. Kalau kita menyembelih ayam atau kambing, pisau sangat tajam, kan? Kita letak saja baru kita lalukan aja dah terputus, kan? Maknanya dengan pisau tajam, masa yang kita perlukan tidak lama, sekejap. Tenaga yang kita perlukan pun sedikit, kan? Tapi hasilnya maksimum. Jadi usaha minimum, modal minimum, tenaga minimum, masa minimum, tapi hasilnya maksimum. Itu namanya ihsan. Apa tuh ihsan bahasa Melayu kalau begitu? Jadi kalau buat kerja dengan modal yang paling minimum, masa yang paling minimum, tenaga yang paling minimum, tapi mendapatkan pulangan hasil yang maksimum. Itu namanya ihsan. Allah suka. Anda bayangkan nak sembelih kambing, pisau tumpul. Masa yang kita perlukan tak tahu berapa jam untuk potong kambing. Berpuluh-puluh tenaga, kan? Kita orang sebelah itu setengah mati, kambing belum mati. Ini dapat Allah suka ni. Saya berikan contoh tempoh hari. Hanya bermodalkan RM50 saja belanja ke kedai. Balik dimasak RM50. Masaknya hanya 1 jam 10 minit. Masa yang perlukan. Hasil masakannya jilat jari. Dapur tempat memasak kemas. Hanya RM50. Kawan belanja habis RM300. Bahan beli RM300. Masak 4 jam 30 menit. Hasil masakannya dapur macam kapal pecah. Yang pertama itu namanya muhsin. Modal sikit, kerja ringan, masa sekejap, tapi hasilnya itu perintah agama. Bayangkan kalau semua pekerja di Malaysia, imam, pegawai kerajaan, pegawai syarikat, semua melakukan ihsan. Tak ada orang susah, tak ada company rugi. Itu ihsan nomor. Dalam rumah tangga bila ihsan, tak pernah. Sebab ihsan ini dipanggil apa? Work smart, bukan work hard. Yang pernah tu kan work hard, kan? Ya siapa suruh hard sangat. Work smart. Sehingga banyak tugasan sekali dia siaplah. Orang yang menghasilkan rekaan baru sehingga sekarang kerja jadi mudah. Kalau pergi urusan dengan bank, ada ATM, ada online. Nah, orang yang membuat sistem itulah namanya orang muhsin. Kan hanya sambil baring di atas katil. Semua urusan dengan bank, dengan post office, dengan Sabas. Siapa ya? Di Kuala Lumpur Sabas ke apa? Air itulah yang jaga air. Sabas juga kan? Dengan apa namanya ni TNB, dengan Telekom, sampai baring. Beres, 6 bil beres. Maka orang yang berjaya menciptakan sistem baru itu orang muhsin.
Pahalanya besar itu jika niatnya karena Allah, apalagi orang Muslim. Wah, sebelum ada sistem baru itu, berapa lama untuk bayar 6 bil? Yang pejabatnya bertukar-tukar. Nah, itu ihsan. Ihsan itu sebelum orang sekarang cerita tentang profesionalisme, tentang time management, Islam sudah bicara tentang ihsan 15 abad yang lalu. Ihsan yang keempat maknanya berbuat baik pada orang yang berbuat jahat. Itu makna ihsan yang keempat. Buat baik pada orang berbuat jahat. Oke kata oke. Buat baik pada orang berbuat baik. Oke tak oke? Oke. Buat jahat pada orang berbuat baik. Buat jahat pada orang berbuat baik. Zalim lah kan. Buat baik pada orang berbuat baik namanya oke lah. Buat jahat pada orang berbuat baik zalim kan. Buat jahat pada orang berbuat jahat. Oke tak oke? Dendam. Itu dendam. Tinggal satu yang disuruh oleh agama. Ahsin ila man asa ilaika. Berbuat baiklah kamu kepada orang berbuat. Satu yang disuruh oleh agama. Bila kita mampu berbuat baik pada orang berbuat tak baik pada kita, kita jadi orang muhsin. Allah kata, aku suka kamu, aku suka kamu. Formula yang Quran tawarkan senang sekali. Dan ini saya ulangi, ini bukan berita kosong, tapi Allah suruh jadilah. Kan kamu mau, aku suka kamu dunia akhirat. Iya ya Allah, iya. Kalau kamu mau, ya jadilah orang muhsin. Kalau tak jadi muhsin, nanti ada kan tawabin ada gini. Perbuatannya ihsan. Khasnya jadi warga Selangor wajib ihsan. Orang wilayah mungkin ya sunnah muakkadah lah. Orang wilayah mungkin sunnah muakkadah. Sebab wilayah Pesurutan darul tak ada darul kan? Yang Selangor aja yang darul ihsan. Jadi kalau orang Selangor semuanya mengamalkan ihsan, sejahtera. Garanti sejahtera. Dan Allah suka pula tu. Allah suka. Faham ya maksudnya itu. Jadi pertama sama banyak. Kalau belum habis saya sama banyak bilangannya tentang mahabbah. Allah kata aku suka dengan Allah aku kata aku tak suka sama banyak. Jumlah golongan sama banyak. Tapi lagi sekali bukan hanya berita. Jadi ini mana mungkin dikarang oleh manusia seperti itu? Tidak mungkin. Itu namanya lughah rahmiyah. Itu namanya ihsaiyah Qur'aniyah. Itu namanya at-tawazun al-adadi. Terpulang nak sebut dengan bahasa apa? Asal faham saja. Itu saya mudah-mudahan diberkati. InsyaAllah nanti kita akan sambung. Ijaz yang ini mungkin memang agak ya kena berfikir sedikit, tapi tidak susah lah. Karena saya yakin zaman dahulu kan ambil matematik jadi senang sikit. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim. Al-'ashr innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi